Halo semuanya, berjumpa lagi dengan saya Reko di channel YouTube Reko Habits, Positive Habits selalu always. Nah, kali ini berbeda daripada video-video saya yang sebelumnya. Kali ini saya akan mengajak kalian bikin minuman herbal. Ini minuman herbal ala Rasulullah. Ini sangat bagus sekali ya untuk membentuk imun tubuh kita. Berhubung tadi subuh itu saya demam dibarengi dengan batuk dan pilek. Mungkin kalian dengar sendiri ya, suara saya juga agak sengau-sengau gimana gitu ya. Nah, kali ini saya mau bikin minuman herbalnya itu yang simple aja, yaitu menggunakan madu, ada jahe, sama jeruk nipis. Oke, mari kita mulai. Pertama akan kita bersihkan dulu ini kulit jahenya. Jadi kalau ngupas kulit jahe itu tidak perlu pakai pisau, cukup pakai sendok seperti ini aja, dah gampang banget ya. Oke, jahenya tinggal kita potong tipis-tipis aja. Tipis ini boleh. Kalau kalian mau geprek jahenya juga boleh, tidak mesti harus dipotong-potong seperti ini. Yang penting bisa mengeluarkan sari-sari jahenya. Selanjutnya jeruk nipis. Ini boleh kalian ganti lemon, mau lemon lokal atau lemon impor boleh. Ini sama, kita slice juga kayak gini, tipis-tipis juga. Selanjutnya kita masukkan jahe ke dalam wadah seperti ini. Jeruk nipisnya juga. Selanjutnya tambahkan madu. Ini sesuai selera aja, secukupnya. Kok saya cukup seperti itu. Oke, nanti kita aduk-aduk. Oke, ini kita aduk lemon, jahe, sama madunya biar tercampur dengan rata. Nanti kita diamkan beberapa saat dulu, biarkan sari jahe sama air jeruk nipisnya itu nanti keluar. Baru nanti kita campurkan dengan air hangat dan kita minum. Ini sangat bermanfaat sekali untuk mengobati batuk, radang tenggorokan, dan flu, pilek juga, pokok batuk dan kawan-kawannya lah. Nah, ini setelah beberapa saat tadi saya diamkan, ini sudah bisa kita gunakan. Kita campurkan aja ke dalam air hangatnya seperti ini. Dan ini sudah siap untuk diminum. Semoga batuk, pilek, demam, dan kawan-kawannya segera pergi. Amin. Selain rasanya yang enak, ini juga sehat dan sangat bermanfaat. Terima kasih, sampai jumpa di video saya selanjutnya. Dadah, assalamualaikum.